Bakunzi bacu mudukurikira turabasuhuje tubazaniye amakuru y'imikino. Kuri uyu wa gatanu tariki ya 22 Ugushyingo 2024, ikipe ya Kiyovu Sport yari yakiriye ikipe ya Etincelle FC mu mukino w'umunsi wa 10 wa shampiyona y'u Rwanda bakunze kwita Rwanda Premier League 2024. Muri uyu mukino amakipe yombi yamanutse mu kibuga ashaka gutsinda kuko Kiyovu Sport yari iya nyuma n'amanota 3, mu gihe Etincelle FC yari iri ku mwanya wa 14 n'amanota 8. Ikipe ya Etincelle FC yaje mu kibuga ikubita agatoki ku kandi, cyane ko mu mukino w'umunsi wa 9 yari yatsinzwe na Rayon Sport igitego 1-0, kandi iyi kipe yari ifite intego yo kuzagerageza amakipe yo mu mujyi wa Kigali. Ni umukino watangiye Etincelle FC yatakana n'imbaraga nyinshi zidasanzwe ibifashijwemo na Robert Mukongotya, ariko abakinnyi ba Kiyovu Sport batangiye bugarira neza, na Kiyovu ibifashijwemo na Sharif Bayo yageragezaga kwataka, ariko ba myugariro ba Etincelle baba ibamba. Ikipe ya Etincelle FC yagumye kwataka bidasanzwe. Ku munota wa 18 Robert Mukongotya ananirwa gutsinda umupira yarahawe na Rutayisire Amani, naho ku munota wa 31 uwitwa Hussein yateye kufura yarahawe ayitera ku ruhande. Kiyovu Sport yageragezaga uburyo bwa Nizeyimana Juma butatanze umusaruro, no ku munota wa 31 uwo bita Masengo Tassel yahaye umupira Mugisha Desire ananirwa kufunga neza ngo awushyire mu izamu. Amakipe yombi yagumye kwatakana bidasanzwe ashakisha igitego, ariko biranga. Ni nako iminota 45 yarangiye nta kipe irabona igitego, maze umusifuzi yongeraho iminota 2 y'inyongera, igice cya mbere kirangira ari 0-0. Igice cya kabiri cyagarukanye imbaraga zidasanzwe ku ruhande rwa Kiyovu Sport, nuko ku munota wa 48 ibona kufura nyuma y'ikosa ryakorewe na Sharif Bayo. Kufura yatewe neza na Masengo Tassel, nuko Ishimwe Keve atsinda igitego cya mbere cya Kiyovu Sport. Muri ako kanya abafana ba Kiyovu Sport biterera hejuru bongera kumwenyura bavuga bati birashoboka, intsinzi y'umunsi dushobora kuyitahana, dore ko abafana bari bagerageje kuza ngo bihere ijisho barebe nibura ko babona amanota 3 y'uyu munsi, dore ko bayaherukaga kera cyane, hari hashize igihe. Etincelle ikimara gutsindwa igitego yahise yataka na imbaraga zidasanzwe, nuko ikipe ya Kiyovu Sport ibura ubuhumekero. Ku munota wa 82 Etincelle yabonye igitego cyo kwishyura cyatsinzwe na Niyonkuru Sadat nyuma y'amakosa yakozwe n'umuzamu wa Kiyovu Sport. Iminota 90 y'umukino yarangiye amakipe yombi anganye igitego 1-1, nuko umusifuzi yongeraho iminota 5 kugira ngo umukino urangire. Ku munota wa 94 Kiyovu Sport yongeye kubona amahirwe imbere y'izamu Etincelle FC, maze Mbonyingabo Regis akora ibyifuzwaga n'abakunzi ba Kiyovu Sport, ayitsindira igitego cya kabiri, maze umukino urangira Kiyovu Sport ibonye intsinzi ya kabiri. Abafana ba Kiyovu Sport biterera hejuru bishimira intsinzi y'igitego cya kabiri bari bamaze kubona. Stade yose baramwenyura barishima, ndetse n'abayobozi bayo bari baje kuyishyigikira. Kiyovu Sport iba ibonye amanota ya 6, itiva ku mwanya wa nyuma ijya ku mwanya wa 15. Yari Nkurikinka Abdou, Ingenzi TV.